tandis que Néron s'abandonne au sommeil, faut-il que vous veniez attendre son réveil? Qu'errant dans le palais sans suite et sans escorte, la mère de César veille seule à sa porte. Madame, retournez dans votre appartement. Albine, il ne faut pas s'éloigner un moment. Je veux l'attendre ici. Les chagrins qu'il me cause m'occuperont assez tout le temps qu'il repose. Tout ce que j'ai prédit n'est que trop assuré. Contre Britannicus, Néron s'est déclaré. L'impatient Néron cesse de se contraindre. Là de se faire aimer, il veut se faire craindre. Britannicus le gêne, Albine. Et chaque jour, je sens que je deviens importune à mon tour. Quoi, vous? À qui Néron doit le jour qu'il respire, qu'il avait appelé de si loin l'Empire. Vous qui, déshéritant le fils de Claudius, avez nommé César le Redomitius. Tout lui parle, madame, en faveur d'Agrippine. Il vous doit son amour. Il me le doit, Albine. Tout s'il est généreux lui prescrit cette loi. Mais tout s'il est ingrat lui parle contre moi. S'il est ingrat, madame, toute sa conduite marque dans son devoir une âme trop instruite. Depuis 3 ans entiers, qu'a-t-il dit, qu'a-t-il fait, qui ne promette à Rome un empereur parfait? Rome, depuis 2 ans, par ses soins gouvernés, autant de ses consuls croient être retournés. Il la gouverne en père. Enfin, Néron naissant a toutes les vertus d'Auguste vieillissant. Non, non, mon intérêt ne me rend point injuste. Il commence, il est vrai, par où finit Auguste. Mais crains que l'avenir détruisant le passé, il ne finisse ainsi qu'Auguste a commencé. Il se déguise en vain. Je lis sur son visage des fiers Domitius l'humeur triste et sauvage. Il mêle avec l'orgueil qu'il a pris dans leur sang la fierté des Nérons qu'il puisa dans mon flanc. Toujours la tyrannie a d'heureuses prémices. De Rome pour un temps Caius fut les délices. Mais sa feinte bonté se tournant en fureur, les délices de Rome en devinrent l'horreur. Que m'importe après tout que Néron, plus fidèle, d'une longue vertu laisse un jour le modèle. Et je mis dans sa main le timon de l'État pour le conduire au gré du peuple et du Sénat. Oh, que de la patrie il soit s'il veut le père, mais qu'il songe un peu plus qu'Agrippine et sa mère. De quel nom, cependant, pouvons-nous appeler l'attentat que le jour vient de nous révéler? Il sait, car leur amour ne peut être ignoré, que de Britannicus Junie est adoré. Et ce même Néron que la vertu conduit fait enlever Junie au milieu de la nuit. Que veut-il? Est-ce haine? Est-ce amour qui l'inspire? Cherche-t-il seulement le plaisir de leur nuire? Ou plutôt, n'est-ce point que sa malignité punit sur eux l'appui que je leur ai prêté? Vous, leur appui, madame? Arrête, chère Albine. Je sais que j'ai moi seul avancé leur ruine. Que du trône où le sang l'a dû faire monter, Britannicus par moi s'est vu précipiter. Par moi seul, éloigné de l'hymen d'Octavie, le frère de Junie abandonna la vie, Silanus, sur qui Claude avait jeté les yeux, et qui comptait Auguste au rang de ses aïeux. Néron jouit de tout. Et moi, pour récompense, il faut qu'entre eux et lui, je tienne la balance, afin que quelque jour, par une même loi, Britannicus la tienne entre mon fils et moi. Quel dessein! Je m'assure un port dans la tempête. Néron m'échappera, si ce frein ne l'arrête. Mais prendre contre un fils tant de soins superflus. Je le craindrais bientôt s'il ne me craignait plus. Une injuste frayeur vous alarme peut-être. Mais si Néron, pour vous, n'est plus ce qu'il doit être, du moins ce changement ne vient pas jusqu'à nous. Et ce sont des secrets entre César et vous. Quelques titres nouveaux que Rome lui défère. Néron n'en reçoit point qu'il ne donne à sa mère. Sa prodigue amitié ne se réserve rien. Votre nom est dans Rome aussi saint que le sien. À peine parle-t-on de la triste Octavie. Auguste, votre aïeul, honora moins. Livie, Néron, devant sa mère, a permis le premier qu'on portât les faisceaux couronnés de laurier. Quels effets voulez-vous de sa reconnaissance? Un peu moins de respect et plus de confiance. Tous ces présents Albine irritent mon dépit. Je vois mes honneurs croître et tomber mon crédit. Non, non. Le temps n'est plus que Néron, jeune encore, me renvoyait les vœux d'une cour qu'il adore. Lorsqu'il se reposait sur moi de tout l'État, que mon ordre au palais assemblait le Sénat, et que derrière un voile, invisible et présente, j'étais de ce grand corps, l'âme toute puissante. Les volontés de Rome alors mal assurées, Néron de sa grandeur n'était point enivré. Ce jour, ce triste jour frappe encore ma mémoire,
où Néron fut lui-même ébloui de sa gloire, quand les ambassadeurs de tant de rois divers vinrent le reconnaître au nom de l'univers. Sur son trône, avec lui, j'allais prendre ma place. J'ignore quel conseil prépara ma disgrâce. Quoi qu'il en soit, Néron, d'aussi loin qu'il me vit, laissa sur son visage éclater son dépit. Mon cœur même en conçut un malheureux augure. L'ingrat d'un faux respect colorant son injure se leva par avance, et courant m'embrasser, il m'écarta du trône où je m'allais placer. Depuis ce coup fatal, le pouvoir d'Agrippine vers sa chute, à grands pas, chaque jour s'achemine. L'ombre seule m'en reste. Et l'on n'implore plus que le nom de Sénèque et l'appui de Burrus. Ah, si de ce soupçon votre âme est prévenue, pourquoi nourrissez-vous le venin qui vous tue? Daignez avec César vous éclaircir du moins. César ne me voit plus, Albine, sans témoin. En public, à mon heure, on me donne audience. Sa réponse est dictée, et même son silence. Je vois 2 surveillants, ses maîtres et les miens, présider l'un ou l'autre à tous nos entretiens. Mais je le poursuivrai, d'autant plus qu'il m'évite. De son désordre, Albine, il faut que je profite. J'entends du bruit. On ouvre. Allons subitement lui demander raison de cet enlèvement. Surprenons s'il se peut les secrets de son âme. Mais quoi? Déjà Burrus sort de chez lui. Madame, au nom de l'empereur, j'allais vous informer d'un ordre qui d'abord a pu vous alarmer, mais qui n'est que l'effet d'une sage conduite dont César a voulu que vous soyez instruite. Puisqu'il le veut, entrons. Il m'en instruira mieux. César, pour quelque temps, s'est soustrait à nos yeux. Déjà par une porte au public moins connue, l'un et l'autre consul vous avez prévenu, madame. Mais souffrez que je retourne exprès. Non! Je ne trouble point ces augustes secrets. Cependant, voulez-vous qu'avec moins de contraintes, l'un et l'autre, une fois, nous nous parlions sans feinte? Burrus, pour le mensonge, eut toujours trop d'horreur. Prétendez-vous longtemps me cacher l'empereur? Ne le verrai-je plus qu'à titre d'importune? Et je dois élever si haut votre fortune pour mettre une barrière entre mon fils et moi. Ne l'osez-vous laisser un moment sur sa foi? Entre Sénèque et vous, disputez-vous la gloire à qui m'effacera plus tôt de sa mémoire? Voulais-je confier pour en faire un ingrat? Pour être sous son nom les maîtres de l'État? Certes, plus je médite, et moi je me figure que vous m'osiez compter pour votre créature. Vous, dont j'ai pu laisser vieillir l'ambition dans les honneurs obscurs de quelques légions, et moi, qui sur le trône ai suivi mes ancêtres, moi fille, femme, sœur et mère de vos maîtres. Que prétendez-vous donc? Pensez-vous que ma voix ait fait un empereur pour m'en imposer 3? Néron n'est plus enfant, n'est-il pas temps qu'il règne? Jusqu'à quand voulez-vous que l'empereur vous craigne? Ne saurait-il rien avoir qu'il n'emprunte vos yeux? Pour se conduire, enfin, n'a-t-il pas ses aïeux? Qu'il choisisse s'il veut d'Auguste ou de Tibère, qu'il imite s'il peut Germanicus, mon père. Parmi tant de héros, je n'ose me placer, mais il a des vertus que je lui puis tracer. Je puis l'instruire au moins combien sa confidence entre un sujet et lui doit laisser de distance. Je ne m'étais chargé dans cette occasion que d'excuser César d'une seule action. Mais puisque sans vouloir que je le justifie, vous me rendez garant du reste de sa vie, je répondrai, madame, avec la liberté d'un soldat qui sait mal farder la vérité. Vous m'avez de César confié la jeunesse, je l'avoue, et je dois m'en souvenir sans cesse. Mais vous avez-je fait serment de le trahir? D'en faire un empereur qui ne sut qu'obéir? Non. Ce n'est plus à vous qu'il faut que j'en réponde, ce n'est plus votre fils, c'est le maître du monde. J'en dois compte, madame, à l'Empire romain qui croit voir son salut ou sa perte en ma main. Ah, si dans l'ignorance il le fallait instruire, n'avait-on que Sénèque et moi pour le séduire? Pourquoi, de sa conduite, éloigner les flatteurs? Fallait-il, dans l'exil, chercher des corrupteurs? La cour de Claudius, en esclave fertile, pour 2 que l'on cherchait, en eût présenté 1000 qui tous auraient brigué l'honneur de la vilire. Dans une longue enfance, il l'aurait fait vieillir. De quoi vous plaignez-vous, madame? On vous révère. Ainsi que par César, on jure par sa mère. L'empereur, il est vrai, ne vient plus chaque jour mettre à vos pieds l'empire et grossir votre cour. Mais le doit-il, madame? Et sa reconnaissance ne peut-elle éclater que dans sa dépendance? Toujours humble, toujours le timide Néron,
n'ose-t-il être Auguste et César que de nom? Vous le dirai-je enfin, Rome le justifie. Rome, à 3 affranchis si longtemps asservis, à peine respirant du joug qu'elle a porté du règne de Néron, compte sa liberté. Que dis-je, la vertu semble même renaître. Tout l'empire n'est plus la dépouille d'un maître. Le peuple, au champ de Mars, nomme ses magistrats. César nomme les chefs sur la foi des soldats. Thrasias au Sénat, Corbulon dans l'armée sont encore innocents, malgré leur renommée. Les déserts, autrefois peuplés de sénateurs, ne sont plus habités que par leurs délateurs. Qu'importe que César... Nous espérons que vous avez apprécié cet aperçu. Pour continuer à écouter ce livre audio sur Google Play Livres, utilisez le lien dans la description de la vidéo.